Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишенбай хәбәрдәре студияла Милә Мәзитова. Сыгарылышыбызның төп темалар хакында кыскасы. Һалым инспекция суд приставтары менән берлектә яңа ел алдыннан рейдка сыкты. Инвалидтар өсөн тукталка урындарын кем тәрбиләй? Юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция хезмәткәрләре кала поликлиникалар янында рейд үткәрде. Ишенбайда 24-нче тапкыр валиди укулары республика фәнни-гамәли конференциясе үтте. Авылдар байрамса төс ала авылдарды иң яхшы бидәү конкурсы комиссияга ихаталарды, бот каласыктарын һәм хындарды баһаланы. 2 декабрда физик шәхестәрнең мөлкәт һалымын түләү вакыты сыкты. 3 декабрдан вакытында түләнмәгән һалым бурыстары өсөн пеня өстәлә. 25-нче һалым инспекция хезмәткәрләре мәҗбүри түләтү буенча процедура башланы. Улар суд приставтары менән берлектә яңа ел алдыннан бурыстары 10 000 сумдан ашу булган гражданнарның адреслары буенча рейдка сыкты. Аңлату эшләре алып барды. Мөлкәткә, банк карталарына арест һалу, сителгә сыгырга рөхсәт итмәү, күңелһез хәлләргә тарымас өчен һалым инспекторлары граждандарга бурыстарды тиз арада түләп куярга кәңәш итә. Хотелось бы заострить внимание на том, что данный срок уплаты наступил уже 2 декабря, и на сегодняшний момент мы имеем дело с задолженностью, которую можно урегулировать в досудебном порядке, то есть оплатить самостоятельно через такие сервисы, как налог.ру, то есть сайт налоговой службы, личный кабинет налогоплательщика, сайт госуслуг через личный кабинет. Также можно использовать различные сервисы банковских структур, кредитных организаций, либо наш новый сервис, который можно скачать на Play Market, он называется «Налоги ФЛ». Инвалидтар өсөн тәгаенләнгән урынга кемдер дәгъва итә, ни өсөн һаулыгы сиклеләр өсөн махсус бүленгән машина кую урындарын башка водительдер биләй. Мөмкинлекләре сикләнгән гражданнарыбызның хокуктарын яклау максатында юл хәрәкәте хәвефһезлеге дәүләт инспекция хезмәткәрләре инвалидтар өсөн махсус бүленгән машина кую урындарына рейд яһаны. Каланың 1-2 поликлиникалар алдында тукталыш кагыйдәләрен бозучыларга урында ук административ протоколдар төзелеп, 5 000 сум күләмендә штраф һалынды. Ияһе табылмаган машина эвакуаторга тиеп алып кителде. Автомобилен дөрес куймаган хуҗага хәзер 5 000 сум штраф, эвакуатор хезмәтенә һәм штраф стоянкага түләү каралган. Вы оставили машину, пошли за хлебом. А в это время подъехал бы инвалид, который вообще не может ходить. Что дальше он должен делать? Нарушение правил остановки или стоянки транспортных средств в местах, отведенных для остановки или стоянки транспортных средств инвалидов, влечет наложение административного штрафа в размере 5000 рублей. Кроме того, к автомобилю применяется задержание. Автомобиль эвакуируется на штрафстоянку, что влечет за собой еще одну выплату в размере несколько тысяч рублей. Ошо көндәрдә Әхмәтзәки Валиди исемендәге 2-нче Башкорт гимназия-интернатында 24-нче тапкыр Валиди укулары фәнни-гамәли конференциясе үтте. Сарага республикабызның төрле мәктәпләреннән һәм гимназияларыннан 100-гә якын укучы килгәйне. Конференцияларда катнашучылар үзләренең фәнни эзләнү эшләре белән тарихыбызны, ардаклы шәхесләребезне өйрәнүгә зур өлеш индерде. Саранан репортажды киләсе сюжетта тәкъдим итәбез. 24-нче тапкыр үткәрелгән Валиди укулары шәхестең исемен йөрөткән Башкорт гимназия-интернатында республикабызның 20-гә якын кала һәм районнан 99 укучыны йыйды. 7 секциялә барган эшләр Әхмәтзәки Валидиның иҗадына, фәнни һәм әдәби мираthына, уның аркадашларына, туган як тарихына, билдәле шәхесләргә һәм Урал батыры эпосын төпле өйрәнүгә багышланган иде. Укучылар үзләренең фәнни эшләре менән баһалама аксалары алдында лаеклы сыгыш яһаны, өстәмә һорауларга җавап бирде. Нигә ингән телдә бирдең җавап? Нигә тарихтан алмайһың? Бердә һаба. Уран һалам башкортларым, уран һалам. Тарихымда ботарларда телһез калган. Шигырьләрем минем үлемдән сыга, йөрәгемдән сыга. Уларды киштәрдә утырып язам. Ошо фәнни-гамәли конференцияларда 5-нче ел буйлап катнашам. 5 ел буе гран-прилар яулайм. Вәлиди укуларына без ел сайын йөрибез. Ел сайын безнең укучыларыбыз урын алып кайталар ел сайын.
Allah'a şükür diyebilirim de. Şundan han o'tgan o'quv yilida biz Svaya igrala qatnaşqaynak. Unda da yengip qaytdik. Oradan bu yılda tag'in biz bitta 7 o'quvchi keldik. Svaya igrala 4 o'quvchi, bulay 4 o'quvchi bizning tavgi etapdan zauşnidan o'tgayni. Bir avrup qaldi kelmani, biz 3 o'quvchidan keldik. Hali bu 5-klass o'quvchilarni olib keldim. Ularda o'stirga kerak, o'rgandik, biz internet materiallarni o'rgandik, bibliotekalarda qaranak, darsliklardan o'rgandik, endi bo'lgan materiallar shunday to'plab yig'dik endi. Әйтергә кәрәк, баһалама агзалары билдәләвенсә, быел һәр елдагысы укучыларның әзерлек кимәле бик етди. Эшләре мактауга лаек. Күптәр хезмәтләрендә быгаса бер кайда ла билдәле булмаган яңа асыштар эшләгән. Валиди укулары безнең вуз өчен ул ябай гына бер сара түгел, ул ошо тирәлеге Юрмата yerендә булып үткән зур вакыйгаларның баһалап барусы бер форум. Һәм онда яшь башлап язучыларның фәнни хезмәтләрен менән танышу безнең өчен һәр вакыт кызык. Әйтергә кирәк, әле яшь булуларына карамастан, Зәки Валидидің фәнни мирасы турасында бик матур фикер йөртәләр, өлгергән фикер йөртәләр һәм елдан-ел фәнни эшләрнең кимәле арта бара. Валиди укуларында беренче тапкыр гына түгел, билдәләге килә ул ел һайын үтә һәм кимәле күтәрелгәндән күтәрә. Ләкин югары. Менә быел инде минең секция күбрәк иҗади фәнгә ул хәлләр бәйле булмаһа, катнашучыларның ханы улар 30-га якын ине һәм аларның әзерлек кимәле хукландырды. Улар күбәнсә әдәбияткә үзенең һөюен күрһәттеләр. Үзләренең безнең Башкортстанның бөек шәхесләренә арналган шигырьләрен һәм кубайырларын йырлап, кемәһелер әйтеп, кемәһелер яттан һөйләп күрһәтте. Нимәһе хукландырды, улар иҗатка үҙем киләләр. Гомумән, Валиди укулары укучыларда илебез тарихына, уның шәхесләренә кызыксыну тойгыһы уятып һәм илһөярлек рухын үстереп кенә калмай, уларны үҙаллы эшләүгә, эҙләнеүгә, фәнгә этәрә. Йылдан-йыл конференцияла катнашырга теләүселәрнең саны артуы тик горурлык тойгыһы гына уята. Сара адагында тантаналы рәвештә конференцияла катнашучыларга грамоталар һәм бүләктәр тапшырылды. Ученица 9 класса Башкирской гимназии интернат Сагулова Зиянчуринского района. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Яңы ел алдынан районда авылдарды иң яхшы бидәү конкурсы узгару матур юлага үрелде. Быел да халык был сарага сәмләнеп әзерләнде. Ишембай районы муниципаль районы советы секретары Рәмил Абдуллин рәислегендә махсус комиссия авылдарга сыгып яңы ел каласыктарының бидәлешен карай башланы. Үткән ял көндәрендә комиссия агзалары Эткол һәм Байгужа авыл советтарына сыкты. Район хакимияте тарафынан төзелгән комиссия авыл советтары шәхси ихаталарның бидәлешен карап баһалаячак. Бер азнасында йомгак яһалып, яңы ел алдыннан еңүчеләр бүләкләнәсәк. Ишембай районы муниципаль районы советы секретары Рәмил Абдуллин әйтүенсә, конкурстың әһәмияте зур. Бирелгән премияларга авылды төзекләндерү мөмкинчелеге бар. Елдагысы безнең Ишембай районында авыл советы территорияларында ошо яңы ел алдыннан яңы ел байрамы нигерендә инде ихаталарды бидәкләү, шышы байрамдары, майдансыктарды урнаштыру буенча шул конкурс игълан ителде. Барлыгы 13 авыл советлары ошо конкурста катнашырга теләк белдерде һәм бу конкурста катнашу үзенә күрә бер авыл советтарына файда булып та тора, чөнки беренче, икенче, өченче урын алган авыл советтарына инде аксалата премия бүләк әзерләгән бит. Этколдар быел яңы ел кыласыган мәдәният йорты алдына эшләгән. Байрам бидәге шыршы бот хандар гына түгел, бәләкәстәргә рәхәтләнеп шуыр өчен тауда яһалган. Байрамды көтеп алулары күренеп тора. Яңы ел каласыгын асу сараһына байтак халык, бигрәк тә балалар күмәк йылды. Кыш бабайдар, карһылудар парады бик үзенчәлекле килеп сыкты. Уларның биюенә тамашачылар да кушылды. Яшел шыршы тирәләй бергәләп әйләнеп, күңелле йырдар йырлап, рәхәтләнеп ял итте этколдар. Ошо байрам менән улар яңы елды тизрәк алып килергә тырышты. Безнең коллектив ошо бот майдансын төзүгә зур әүдең менән катнашты. Авыл халкы ярдәм итте, күпләре техника менән сыктылар. Шуның аркасында без ошондый матур майдансыкты эшләп бетергә насип булды инде. Әлеге вакытта байрамга әзерлектер бара. Алла берса матур гына итеп байрамны үткәрергә язган. Һәм без ошо
Үҙебеҙҙең байрам кәйефен ауыл халҡына еткергә тырышабыҙ. Яңы ел килеүен бар кеше түҙемһеҙлек менән көтә. Уға ниндәйҙер өмөттәр бағлай, яҡындарына, туғандарына иң изге теләктәрен еткерә. Ғүмерҙә былай байрам үткәргән юҡ ине яңы йыл. Шу хәҙәрем ул елканы матурлап бәйләнеләр. Ул төрлө скульптуралар ҡуйҙылар. Шунан һуң вообще балаларға рәхәтләнәләр мына. Рәхәтләнеп уйнайҙар. Халыҡҡа теләйем һаулыҡ, шатлыҡ, рәхәтләнеп ил тыныс булһын, мул булһын ил, татыу булһын. Алла бирһә. Яңы ел еті уже килеп етте. Инде күңелле булды, матур булды, кыш бабайлар параты оҡшаны бит инде. Беҙ мында, конечно, көн һайын әҙерләндек инде. Йолкалар матур. Донъяларыбыҙ имен булһын, үҙебеҙ сәләмәт булайыҡ. Иң мөһиме донъялар имен булһын, бөтәбеҙгә лә һаулыҡ. Балалар ҡайғыһы күрмәйек, ғаилә бәхете булһын. Яңы йылда тик яңы уңыштар ғына, шатлыҡтар ғына булһын. Комиссия ағзаларына йәреп, беҙҙең ижади төркөм Байғужа, Кинйәбулат ауылдарына ла юл тотто. Яңы йылға биҙәүҙә Байғужа ауыл советына ҡараған ауылдар шәхси хаталар өҙөмлөктәре менән айырылып торҙо. Йорттары эргәһенә бот ҡаласыҡтары төҙөп, ауылдаштарына күтәренке кәйеф өләшеүсе уңған хужалар, хужабикәләр айырыуса маҡтауға лайыҡ. Кинйәбулат ауылына килеп инеүгә стадионда яңы йыл етеп килеүен хәбәр итеп, ҡупшы шыршы тирә-яҡты йәмләп ултыра. Ундағы бот ҡаласығын эшләүгә лә аҙ көс һалынмаған. Күмәк тырышлыҡ менән башҡарылған ул. Шәхси хаталарҙың йорттары алдына эшләнгән байрам майҙансыҡтары ла күңелде күтәрҙе. Былар барыһы ла халыҡтың матурлыҡҡа ынтылышын сағылдыра. Нисек кенә булмаһын, һәр ерҙә, һәр ауылда яңы йылдың етеп килеүе күҙгә күренә. Төклө аяғың менән кил, яңы 2020 йыл тиеп кенә өҫтәргә ҡала. Хәнә Мәҡсүтова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Нәсимә Насретдинованы районда белмәгән кеше юҡ. Ҡунаҡ, туйҙар, никах. Нәсимә ханымдың алтын ҡулдары бешергән сәксәк, бауырһаҡ, ҡоймаҡ бәлешһеҙ үтмәй. Оҫтабикә үҙенең яратҡан эшенән йәм-тәм табып ҡына ҡалмай, килемле лә итә. Аш-һыу оҫтаһына көн дә шылтыратып, рецепт һораған хужабикәләр ҙә бихисап. Беҙҙең ижади төркөм Нәсимә ханымда ҡунаҡта булып, тәмле-тәмле ризыҡтар бешергәнен үҙ күҙҙәре менән күреп, һыйланып ҡайтты. Ишәй ауылында йәшәүсе Нәсимә Насретдинова ысын күңелдән аш-һыу бешереү серҙәре менән уртаҡлашты. Һәр хужабикә ҡоймаҡты үҙенсәрәк бешерә. Ә бына Нәсимә ханым бешергән ҡоймаҡтар ауыҙҙа иреп тора. Ҡоймаҡ бешкәнсе үҙегеҙҙең рецепты менән телевизор ҡарауселарҙы таныштырып итһәгеҙ. Мин ҡоймаҡ 0,7 банка һыу менән һыуға 1 ҡалаҡ дрожжи, 1 столовый шикәр, 1 чайный ложка тоҙ һалам и 6 аш ҡалағы көнбағыш майы һалам. Шул ҡамырҙы баса. Ошо ҡамыр ҡабарып сыҡҡас, ошо ҡамырҙы мин 1 литр һөткә иҙеп ҡуям. Ул ҡаты ҡамыр буламы ни? Ҡаты ҡамыр ҡабарып сыға ла, шуны иҙәм 1 литр һөткә. Бына шунан ошолай... Ошолай, ошо ныҡ итеп ҡабара. Бына һөткә иҙгәс, шунан 1 чайный аш ҡалағы сода салып, өймәй генә ботап әҙерәк тағы ултыртам да, бына ҡабарып сыҡҡас бешерәм. Шулай итеп бешерелгән ҡоймаҡ, шул иҙеп бешерелгән ҡоймаҡ нығыраҡ, йомшағыраҡ та була, тәмлерәк тә була инде. Ваҡыт үтеү менән онотолоп барған милли аш-һыу төрҙәрен халыҡҡа ҡайтарыу, йәш быуынға еткереү йәһәтенән дә ҙур эштәр башҡара ул. Борондан халҡыбыҙ яратып ашаған бәлештәрҙе лә төрләндереп бешереүҙә уға еткән кеше юҡ. Нәсимә ханымдың телде йоторлоҡ ҡоймаҡтарынан ауыҙ иттек. Ә бына ниндәй сәй табыны бәлешһеҙ үтһен инде. Нәсимә ханым, һеҙ әле нимәнән бәлеш бешерәһегеҙ? Бына был бәлеш өсөн бына был эслекте нисек әҙерләнегеҙ, шуны һөйләп итегеҙ әле. Мин эслек өсөн тауыҡ итенән бешергә булдым бәлеште. Быға мин бәрәңге тураным, йомшаҡ булһын өсөн, тәмле булһын өсөн ҡабаҡ һалабыҙ, күп итеп һуған тураным, тоҙ, борос һалдым. И ошо бөтөн нәмәне бергә ботайбыҙ да, ҡамыр йәйгәс, ҡамыр эсенә һалып,
духовкага утыртабыз. Камыр өчен 2 стакан һөт, 150 грамм ак май, 150 грамм куан майы кулландым. Әдрәк тоз. Әзгенә суды салдым. Камырды баткас вакыт утырганмы? Һез уны һук кыска халдыгынмы? Һук кыска халһаң да була, алмаһаң да була. Калайда дөртлек сал. Камырды табага яябыз. Һәм эслекте халабыз. Хәзер әйбәтләп, бәлеш буны камырам бит. Дөрес итеп, рәтләп катып сыгабыз. Камырларда ситләрен без шулай итеп. Артык кирдәрен китеп алабыз. Уртагынан тишек тишәбез. Адактан бешкәнен белер өчен шуннан карайбыз инде. Китеп тормайбыз бәлеште. Лайбызда. Бисмиллахиррахманиррахим. Бер сәгатьтән әзер була бәлеш. Бәлеш бешкән арыла уңган хуҗабикә гаиләһе менән таныштырырга ла өлгерде. Катын, әсәй, өләсәй булып бик бәхетле, бәрәкәтле гомер кисерә ул. Без Ишембай калаһында яшәнек. 92 елдан бирле Ишәй авылында торабыз. Иптәшем Ишембай районы Карлар авылында. Иптәшем белән ирем белән 2 ул үстердек. Иптәшем Стәрлетамакта баш электромонтажда электромонтажник булып эшләп йөри әлеге вакытта. Без әңгәмәләшкән арала үзенең тәмле итәрен бүтәйгә таратып, бәлеш тә бешеп сыкты. Менә бәлеш әзер. 1 сәгать эчендә бәлеш пеште. Әйдәгез барыгыз да өстәлгә утырыгыз. Һәрбергә хәзер өлеш белән бирә. Кис көне бәхетле гаилә сәй табына артына йыела. Картоф менән тавык итеннән бешерелгән бәлештән авыз итәргә күршеләр лә килеп итте. Өстәл артында һиләшә-һиләшә, бер-береңнең хәлдәрен белешеп, рәхәтләнеп, якындарың, тугандарың, балаларың менән аралашып сәй сүгә ни йитә инде. Ушуннан да зуррак бәхет бармы икән? Безнең иҗади төркем тәмле бәлештән авыз итеп, уңган хуҗабикәгә уңышлар теләп хушлашты. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Без һеҙҙең менән яңы йылда барлык изге теләктәрегеҙҙең тормошҡа ашыуын теләп, киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ. Ишембай районының Буранса авылында яшәүче тормыш иптәшем, агайыбыз, олатайыбыз, кайныбыз, Байготлин Ислам Рәхмәтулла улының 24 декабрьдә 65 яше тула дип ядалар юбилярдан якындары. Кадерле безне күркәм юбилей менән тәбрикләп, иң изге, иң якты теләктәребезне иткерәбез. Һин гаиләле өлгеле, үрнәк булырдай атай, уңган хәсәрлекле хуҗа, ышаныслы тормыш иптәше, киң күңелле, сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл, кадерлеләрдән кадерле һин. Дөньялагы бүтә кылган изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Кадерле кешебез, һиңә булган теләктәребезнең иң мөһиме алдагы гомер елдарыңда тормыш юлдарын именлектә, һау сәламәт булып, кайгы хәсрәт күрмәй, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә язһын. Киләсәктә безнең балаларыңның, иәндәреңнең мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тоеп, әсәебез менән иңгә иң тирешеп тормыштың ямен тәмен белеп, озын-озак йылдар гомер ит. Күңелеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туган таңдар алып килһен һиңә сәламәтлек, бәхет, шатлыктар. Зәңгәр күктәр матур йондыз менән, гитле гөлдәр менән йер ямле, йондызлардан якты, гөлдән гүзәл, һинең менән атай, туган йорт ямле. Иң изге котлау сәламдәре менән тормыш иптәше Рәйфә, улдары Динар, Валир, килендәре Резида, Рита, ияне Артур. Хөрмәтле Ислам Рәхмәтулла улы,
Якындарыгызның котлау сәламнәренә без дә кушылабыз. Кадерләрегез хайлаган музыкаль күсәнәсте кабул итеп алыгыз. Qobotlanmoq yoqdi ovoz halib Tuğanhın him bugün dunyoga Bor şadlığın tatib yüdür üsün Yozmuş degan sirli yılgalar Gümür o'ta deyip üzgüleme Yurt arada bulgan hagıştı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Yollarında bəxit diləyim Şadlıqların bir də bitməhin Əsi dillər yaman hüzlər eytib Bəğirlərin tilib ütməhin Gümür ütä deyib üzgülənmə Yırt arada bulgan hağışdı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Tuğanhın him kimdir bəxtine İn qadirli bulup kütkəni Him kimdendir barı birden biri Yürek türünde yürütkəni Gümür o'ta deyip üzgülənmə Yırt arada bulgan hağıştı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Ko'ngillar bitmengi qartaymaydar Yırdarda yaşlık tavışı Yırdarda yaşlık tavışı Yırdarda yaşlık tavışı